Kabu hpa mungga binra kaw na hkalum la nga ai law. Yawhan a shagun dat ai laika 1, daw ba 5, kaji 11 hte 12. Dai sakse ga chyawm gaw Karai Kasang anhte hpe n htum n wai asak jaw ma ni ai hte, ndai asak mung shi a Kasha hta e rawng nga ai rai nga ai. Dai Kasha hpe lu ai wa gaw asak hpe mung a lu nga ai. Karai Kasang a Kasha hpe n lu ai wa chyawm gaw, dai asak hpe mung n lu wu ai. Mungga madat hkawp ji nban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga. Hkristu a marang e sha ngu ai mungga ginyan daw 40 hte n-gun bai la ga. Ga shaka ningnan hta, Madu Yesu a hkum tut sharin achyin hkam la lai wa sai sape ni hta na langai rai nga ai, kasa Yawhan ka ai laika 5 re. Dai gaw Yawhan a kabu gara shiga laika, Yawhan a shagun dat ai laika masum hte Yawhan a shingran laika ni re. Dai laika ni yawng gaw shi asak kaba sai ten e ka da ai hkrai mung re. Shi gaw kaga sape kasa ni zawn sat hkrum nna n si ai sha, wakut gu du hkra sak hkrung kau da ai wa shi langai mi chyu sha re. Dai majaw, tatut sak hkrung masa, makam masa, wenyi masa, garai masa lam ni hta myi tut hkum hkrum hkam sha hkam la lai di wa ngut sai, n htung n hka wasa, wenyi hpu-awn ningbaw kaba rai nga ai. Masha gaw tinang a htawm hpang prat hkrun lam matu myit pahkam ra kadawn nga ai hpe hkam sha ai majaw, nawku makam htung law law ni mungkan e nga nga ai hku nna sakse madun nga ai. Rai tim, Satan gaw dai nawku makam htung ni hku nna nan, shinggyim masha ni Karai hte bai n hkrum wa hkra, tsan mat wa hkra, dun dau yin gyit hkang bunghkup tawn da nga ai hpe n dum n chye ni law law re. Kalang lang Hkristan ni du hkra pyi dai lam ni tinang a makam hta kayau achya bang da chye nga ai. Lahta e mungga npawt hku hti lai wa sai Chyum daw hta, kasa Yawhan shi a prat tup hte rang nna nan, Karai kaw na hkam la hkam sha nga sai chyeju hpe, ga kadun mi hte tsun sakse hkam nga ai gaw, Karai Kasha Yesu hpe lu ai wa asak hpe mung lu nna, Karai Kasha Yesu hpe n lu ai wa asak hpe mung n lu ai, ngu ai re. Kadun mi hte ginchyum dat ai re majaw, kawi kawai hpa n rawng ai. Shinggyim masha ni hpe Karai Kasang jaw ya ai n htum n wai asak kumhpa gaw, nawku htung tara masa hpaji lam hte ja sutgan arawng aya lam ni hta bang da ai n re, shi Kasha Yesu hta she bang da ya ai. Hpung masha shawng tai shing n rai, tara shawng shatup nna asak lu ai n re, wenyi chyeju ni shawng lu nna asak lu wa ai mung n re, Chyum laika grai chye nna asak lu ai mung n re, Chyum garai masa, wenyi masa ni grai kunghpan wa nna asak lu wa ai mung n re. Dai ni yawng gaw Madu Yesu hpe lu ai hpang she hkan nang wa ai baw hpan ni re. Npawt hkritun gaw Yesu Hkristu hpe lu ai lam rai nga. Bai nna, Karai Kasha Yesu hte htani htana asak hpe garan ginhka kau n mai ai majaw, Karai Kasha Yesu hpe n hkap la ai sha n htum n wai asak lu na n mai ai. Htani htana asak hpe gaw lu mayu, Yesu Hkristu hpe gaw n hkap la ai nga yang, n mai nga ai. Dai majaw, kaga gara lam mahkrun hte mung htani htana asak tam na garai n ra ai. Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai lam gaw, Karai jaw ya ai n htum n wai asak kumhpa hpe hkap la ai re. Anhte pawng yawng sha ni htunghking makun lit hkyen ai ten hte, hkungga lara ai ni hpe kumhpa jaw ai ten ni hta, kumhpa agu n jaw ai sha, yu manu tsawm htap hkra makai jahkrik nna jaw chye ga ai. Dai gaw kumhpa a manu hta lachyum kumla hpe grau shatsaw sharawt shatsup ai lam re zawn, masha wa hpe manu shadan ai lachyum mung tai nga. Hkum shan sa dagraw ai Yesu gaw, shinggyim masha ni hpe garai maga na tsawra la ai sakse, yubak masha ni hpe garai bai hkye la ai sakse, mungkan masha kadai hpe mung ngarai n du shangun mayu ai sakse kumhpa rai nga ai. Dai majaw masha kadai mung Yesu Hkristu marang e sha, yubak kaw na lawt ngarai de n sa ra sai sha, sumsing garai hte bai shanu wa lu na rai nga ai, ngu nna kabu hpa mungga len shalai dat nngai. Na la sai ni yawng hpe Chyoi Pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jaw ya nga u ga, bai hkrum ga. Nang hta lai kadai tsaw myit hpring ai n nga, Karai chyu tsawra nga. Nang hta lai kadai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu chyu sha ngai hpe hkye la. Yesu ngai hpe grai tsawra, si hkam let ngai hpe hkye la, prat dingsa ngai hte rau nga nga ai wa. Yesu e nang nye matu, nye hkawhkam, nye Karai wa, nye a prat, nye asak nang rai, nye shawng lam nang rai, nang hta lai kadai tsaw